أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 14 tarík Januari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore musolman ókkolor mabbaik ókkolor torfóttun mesaj uthé elzam ókkol lagade Rohingya koumor party ókkol loi taallukat asé hén hoiyóre manúic ókkolore de asé mabbaik ókkolor torfóttun dóri zargói de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi de asé aró Bangladecór estániyo manúic ókkolor uore mabbaik ókkolor torfóttun guli maronor zoriya Bangladecór uggúa estániyo de asé uggúa cícu gura masum maiyafua de asé cóhid ói giyé de hínor babote Bangladecór estániyo manúic ókkole mabbaik ókkolor gale gale zuta maribálla buliyóre, centar maribálla buliyóre de asé andolon ókkol goródde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Onorá e video gán fottí zone saiba buli acá gorír. Arkan Armyr gale gale juta maro tale tale, juta maro tale tale. Arkan Armyr gale gale. Chutli bom. Ó chutli bom. আমার ভাই মরলো কেন? প্রশাসনের জবাব চাই। সীমান্তে হত্যা কেন? প্রশাসনের জবাব চাই। সীমান্তে হত্যা কেন? প্রশাসনের জবাব চাই। আরকান আর্মির গালে গালে জুতা মারো তালে তালে, জুতা মারো তালে তালে। আরকান আর্মির গালে গালে। সীমান্তে হত্যা কেন? প্রশাসনের জবাব চাই। Toi hás gorí de asé yiántun ekkán onoráre video di, onorá video gán de deikkó. Ziín niki Bangladecór estániyo manúic ókkol fari. Toi hás gorí yiántun ekkán onoráre video di, video gán to onorá fottí zone deikkó de óibo. Ze video gánor mazé niki Mog bagir gale gale zuta maribálla, centar maribálla buliyóre de asé Bangladecór estániyo manúic ókkole musolmane de asé andolon ókkol gorér. Din bodin de asé ziín Bangladecór de Bormar border elakar mazé dháke manúic ókkol bocóbac goré de asé. Hínor uore Mog bagir torfóttun hámla saladde, Mog bagi ókkolor torfóttun guli maronor zoriya de asé Bangladecór estániyo manúic ókkol de asé din bodin gáil ódde, din bodin de asé cóhid ódde, hínor babote Bangladecór manúic ókkole rastar mazé lami aró de asé hórtal ókkol, andolon ókkol goijjé. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ehón zalem bagi zibá Mog bagi asé, Arkan Army buli hoiyóre foricito, híbare de asé juab dibálla buliyóre Bangladecór sorkarore de asé bisar ókkol der Bangladecór estániyo báinde, estániyo báinde. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé yó musolman ókkolore de asé din bodin Mog bagi ókkolor ziín niki ducmon bagi ókkol asé, tarár torfóttun din Islamore mani di hénolla buliyóre, dórmor forok goríyóre ehón foijjonto zulum gorér Arkanor zobinor mazé. Ziín niki Bangladecór estániyo musolman ókkol asé, taráre yó de asé Mog bagi ókkolor torfóttun dhoilla bedhoilla Rohingya koumor party ókkolor bahana diyóre hékule faraiyé hén hoiyóre de asé estániyo manúic ókkolore de asé maribálla buliyóre din bodin kucíc ókkol goródde dehá zar. Aró ziín niki Bangladecór estániyo báiyain ókkol, bóinain ókkole ziín niki duk dama gorí há de asé, border elakar mazé kissú kissú manúic ókkole mas tas háiyóre há de manúic ókkol asé, zal tal mariyóre, héndilla kissú manúicore, ar de asé kéti hola gorí há de héndilla kissú manúic ókkolore Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin border elakattún aiyóre domki ókkol der hén hoiyóre Bangladecór estániyo manúicor torfóttun hoór. Toi aró zibá niki zalem sorkar accíl yar agor thaimor mazé, híba táiti foijjonto ehón zibá niki Mog bagi Arkan Army aiccé, híba aiyóre zendilla zulum gorér, zibá zalem sorkar accíl thaim híbar mazé foijjonto endilla zulumor cikar óno foré hén hoiyóre Bangladecór estániyo manúic ókkole hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Bangladecór estániyo manúic ókkololla beca beci dua goríba, hítara ze niyot laimmi zendilla niki Mog bagi ókkolor gale gale zuta maribálla buliyóre, Mog bagi ókkolor gale gale centar maribálla buliyóre tará andolon ókkol gorér, híyan de asé Allaye kobul goró hén bekkúne dua goríba. Bangladecór torfóttun de asé Mog bagi ókkolore juab de fán goríyóre. Toi hás gorí aró Bormar bútore Mongdur mazé Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolore dhoilla bedhoilla partyr mazé taallukat asé manúic ókkol loi de asé át asé hén hoiyóre musolman ókkolore abbar noya gorí zulum goríbálla buliyóre kucíc ókkol gorér Mog bagi ókkolor torfóttun beca beci. Arkanor zobinor bútore ehón ziín mozlum musolman ókkol asé, tará beci perecani, ocántir mazé asé hén hoiyóre hoódde dehá zar. Aró ziín niki Rohingya koumor kissú manúic ókkol Mog bagi ókkolor fúañti sáñt diyóre, Mog bagi ókkolor fúañti de asé ek óiyore musolman ókkolore zulum goríbálla, dhoilla dhoilla mozlum koumore de asé zulum goríbálla buliyóre beca beci manúic ókkole kucíc ókkol, mehénnot ókkol gorér hén hoódde zanar. Toi hás gorí añárar koum zodi din bodin endilla zodi ói zar goi de óile añárar koumor cánti, añárar koumor azadi honódin no faiyúm hén hoiyóre Rohingya koume beca beci afsus, ocánti zahir gorédde dehá zar. Hás gorí de asé Allah pake añárar koumore munafikittún, dalalittún de asé niyalali anók, Allar hañsé bekkúnore hedayotor dua goríyum. Ar zodi hedayot no táke de óile Allar bisar Allaye goríbo. Aró Arkanor zobinor mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buliyóre din bodin de asé Arkanor bútore fight ókkol, ducmon ókkol loiyóre, Mog bagi ókkol loiyóre lorai ókkol gorédde asé. Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun din bodin de asé Mog bagi ókkolor theramor mazé, ziín niki Mog bagi ókkole gáñthi ókkol bani bani raikké de asé, hínor mazé zaiyóre de asé hámla ókkol gorér, beca beci Mog bagi ókkol din bodin jahannamor mazé zat asé. Aró kissú kissú Rohingya koumor noya noya guruf ókkol uçiyóre Rohingya koumore zulum goijjé, hínor bodola loibálla buliyóre mehénnot kucíc gorédde héndilla thaimor mazé aró kissú musolmanor bútottun party ókkol Mog bagi ókkolore sáñt diyóre musolman ókkolor guruf ókkolore hótom goríbálla buliyóre kucíc gorér hén hoiyóre kissú kissú báiyainde de asé VDP mazé midiya ókkolore de asé riport ókkol zanadde dehá zar. Hás gorí Arkanor bútore ziín zulúm ottasar ódde asé, añárar koum ódde asé, híinor mazé kessú kessú nam diyaré Rohingya, híine de asé, Rohingya koumoré zulúm goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorér hén híyaré zanai giyé. Toi hás gorí Bangladecór ziín estániyo bái endóre de asé, zal maitte giyé dé, but maitte giyé dé, héndilla manúic ókkolóre Mog bái ókkolór torfóttun dóijje dé, Mog bái ókkolór torfóttun becá becí mari baade ziyólor mazé diyé dé Bormar hékule, Mog bái ókkolé híinoré de asé abbar wafes gorí dibolla buliyaré Bangladecór estániyo manúic ókkolé de asé andolon goijjé dé, zibá de asé hórtal gorédde asé, híbar mazé kessú hotá hoiyé dé asé. Toi Bangladecór ziín niki estániyo manúic ókkol border elakar mazé bocóbac gorédde asé, tará becá becí dhooror mazé, hóufor mazé asé, zibá niki Mog bagi Arkan Army buli hoiyaré nam diyé, híbar zoriya hén híyaré kessú manúic ókkolé hoódde dehá zar. Allah pake añára Rohingya koumoré óiti ar duniyar musolmanoré bekkúnoré de asé ettefak ettehad nosib formok. Arkanor zobinor bútore musolmanor dórmor ufor goríyaré ziín de asé zalem bagi, ziín de asé ducmone bagi ókkolé musolman ókkolóre de asé zulúm goijjé de asé, híinor bodola loi faribólla musolman bekkúnoré de asé Allaye kobul gorók. Te ehón foijjonto zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, híba de asé Arkanor zobinottún de asé honó hálotor mazé baháir no, zetodin foijjonto Rohingya koumor azadi, zetodin foijjonto Rohingya koumor hókkoré hásil gorí no fare, hétodin foijjonto Arkanor zobinottún de asé Arkan Rohingya Salvation Army no nilibó, musolmanor hókkoré de asé Arkanor zobinor mazé hásil goríbolla nizor biçi fuaindóre de asé Allaré gosá diyaré de asé, tará Allar zobinor mazé, Allar rastar mazé de asé nizor janoré kurbani dibolla, Allaré razi goríbolla giyé, Allaré razi goríbolla buliyaré giyé, Allah pake de asé tarár dilor acá, monor acá bekkúnoré fura gorók. Toi aró dhoilla bodhoilla decór mazé aró zedún báiyain ókkol asé, bekkúnoré ziín Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi guruf ókkol, sóiyi sóiyi parti ókkol ziín Rohingya koumor hókkolla azadilla de asé ziín kucíc gorédde asé, tarálla buliyaré musaada goríbolla buliyaré Allaye kobul gorók, tarálla buliyaré fañs wokto nomazor mazé Allar hañsé bekkúne dua goríyum. Toi añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.